Ewelino, lata spędzone u twego boku nauczyły mnie, jak cieszyć się z drobnych rzeczy. Poznałem, czym jest miłość oraz jak nieść uśmiech na twarzy, nawet w najstraszniejszą burzę. Razem udało nam się pokonać każdą dotychczasową przeszkodę, ty z energią wulkanu, a ja ze spokojem jeziora. Jesteś dla mnie nie tylko miłością, ale również najlepszym przyjacielem. Uwielbiam, kiedy się śmiejesz z moich żartów i razem tworzymy sytuacje, scenariusze, zalewając się łzami śmiechu. Cenię nasze poranne rytuały, leniwe poranki z kubkiem kawy, czy kiedy puszczam ci muzykę i tańczysz przed lustrem, ładując baterię na resztę dnia. Doceniam twoje wartości, to jak dbasz o rodzinne relacje i tworzysz ciepło domowe. Wiele lat za nami, ale to dopiero początek naszej przygody. Z tobą nie boję się rozpocząć nowego etapu. Mamy siebie oraz zgromadzone tu rodziny i przyjaciół. Wszyscy przyszli tu, aby być przy nas w najważniejszym dla nas dniu. Kocham cię i pamiętaj, że nie liczy się opinia reszty. Najważniejsi jesteśmy my. Twój Paweł. No to teraz słuchaj ty, Pawle. Kocham cię za twój spokój, kocham za wszystkie obiady i śniadania, które dla mnie przygotowujesz. Kocham za troskę, abym zawsze bezpiecznie wróciła do domu. Kocham za wsparcie i dobrą radę i za to, że stawiasz mnie zawsze na pierwszym miejscu. Kocham cię za twój uśmiech i poczucie humoru. Czym byłoby życie bez twoich kawałów? Kocham cię za twoją czułość i opiekę. Kocham cię za zaradność i bycie prawdziwym dżentelmenem. Kocham za to, że rozumiemy się bez słów. Czy to nie piękne, że dwoje ludzi tak się w sobie zakochało, że zdecyduje się spędzić ze sobą całe życie? Pawle, mój najlepszy przyjacielu, kochanku, towarzyszu, jak cudownie cię mieć koło siebie. Ewelina. Ja Paweł. Ja Ewelina. Biorę ciebie, Ewelino, za żonę. Biorę ciebie, Pawle, za męża. I ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci. Ładna pogoda dzisiaj, prawda? Nie no, piękna, w ogóle wszystko sprzyja. Zero stresu, ekscytacja. Wchodzę po prostu do kościoła. Zobaczymy, ile będzie bram. I czy tu Paweł dotrze w ogóle. Nie mogę się doczekać wieczoru, nocy poślubnej. Będzie się działo. Jestem już gotowa. Jestem już gotowa.
Piotrek, jak mnie ubierzesz, tak będę wyglądał cały wieczór. Zadbaj o to. No, mam obawy. Co, świadek gotowy? Gotowy. No to jedziemy. Lecimy. Masz jeszcze telefon, żeby dziewczyny nie dzwoniły. Dobra, Piotrek, czas na nas. Prowadź. Panie młody, zgrzeszyłeś. Nie zgrzeszyłem. Z czystym sumieniem musisz stąd odjechać, więc zapraszamy cię do spowiedzi. Ale Tania, bo Tania czy jak? Czy Tania, bo im? Pamiętaj o mnie. That it's just you and me, two regrets.